1 maja, święto wszystkich Polaków, wszystkich obywateli świata pracujących, niezależnie od poglądów i przekonań. Przecież każdy pracuje, pracował lub będzie pracował. Nasza praca określa nas jako obywateli, pozwala nam na rozwijać naszą osobowość. Często myślimy, że jakbyśmy nie musieli pracować, to żyłoby nam się lepiej. Ale jestem pewien, że ludzie mają sobie potrzebę pracy, samorealizacji, potwierdzenia swojej wartości. Praca pozwala nam wydobyć z siebie często niespotykane pokłady energii. Panie i panowie, drodzy mieszkańcy Koszalina, drodzy mieszkańcy Pomorza Środkowego. 1 maja to Dzień Międzynarodowej Solidarności Ludzi Pracy. To dzień, w którym gromadzą się na całym świecie ludzie, którzy chcą walczyć o swoje pracownicze prawa. Walczą o te prawa już ponad 120 lat. I hasła, które wtedy były wygłaszane, są aktualne po dzień dzisiejszy. Godne życie. Ale czy tak jest rzeczywiście? Zauważamy, że wokół nas rozrasta się z jednej strony klasa ludzi bardzo bogatych i jest coraz więcej tych, którzy ledwo wiążą koniec z końcem. Wzrasta bezrobocie. Tysiące ludzi traci pracę, a tym, którzy pracują, próbuje się wmówić, że rezygnacja z praw pracowniczych to recepta na kryzys. Że praca na umowach śmieciowych jest dobra. Praca na umowach, które nie dają gwarancji zatrudnienia, które nie dają gwarancji wynagrodzenia, które nie dają prawa do wypoczynku, które nie dają prawa do emerytury. Młodzi ludzie opuszczają nasze miasto, nasz region, nasz kraj. Gdzie indziej starają się planować swoją przyszłość. Gdzie indziej chcą zadbać o bezpieczeństwo socjalne swoich rodzin. Emeryci ze starego portfela w miesiącu marcu otrzymali około 40 zł i mniej waloryzacji, która w żaden sposób nie zrekompensuje wzrostu cen, dosłownie wszystkie. Twoja mała ojczyzna. Tu powietrze pachnie jak balsam, ptaki w lasach śpiewają przyjaźnie, jeziora i rzeki o srebrzystej wodzie, a bajkowe krajobrazy jawią się wyraźnie. Żagle w oddali jak ulotne motyle, bryza orzeźwia kroplami wody. Jak tu pięknie, jak tu ślicznie, niezależnie od pogody. W trudzie budowaliśmy domy, kolorowe jak z dobrego snu. Ludzie sobie są przyjaźni, mądra młodzież rośnie tu. Na cokole przy ratuszu napis głosi, że tu byliśmy, jesteśmy i będziemy. Więc my, mieszkańcy tego grodu, nigdy o tym nie zapomnimy. Ziemio nasza, koszalińska, przez historię dana nam. Tutaj zapuściliśmy korzenie i tu wyrósł nasz polski dumny klan.